Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi la Mulungu pa 29 Mei chaka cha 2022. La Mulungu la chaka cha kukwera kwa Ambuye kumwamba. Nyimbo yake ndi yomwe ija. Mulungu wakwera anthu akumuimbira. Wakwera akumuimbira ripenga. Mulungu wakwera tenti kondwerere tenti sangalale. Kukwera kwa Ambuye Yesu kukupereka tanthauzo kupasaka yathu, kukupereka tanthauzo ku moyo wathu, kukupereka tanthauzo ku uzimu kwathu. Ndiponso tsiku la lero, tsiku la kukwera kwa Ambuye, mpingo wathu, mayi wathu ekleziya amakondwerera, amapempherera ntchito zakufalitsa uthenga mu mpingo. Tiyeni tipempherere maredio athu onse pamene akugwira ntchito yofalitsa uthenga. Kukaronga uko tuntumfye, kunzuzu uko tigawane, kulilongwe uko ali nafe, kumangochi uko Radio Maria, ku Blantyre uko Radio Kuwala. Tiyeni tipempherere nyumba zathu zosindikiza mawu, Montford Press, Likuni Press, tipempherere Luntha Television. Zimene zindi zathu za chikatolika. Ndena onse amene akugwira ntchito yofalitsa mauthenga mma social media ndi zina zotero. Koma sitikuyimira pompo, tikuyenera pamene tikupempherera, pamene tikuwafunira zabwino, tikuyeneranso kuti tithandize. N'chifukwa chake pa tsiku la lero mpingo kutipempha kuti zopereka zathu zonse zimene anagwirizana maepiskopi athu za tsiku la lero zikaperekedwe ku diocese. Ku diocese amatenga hafu kugwiritsa ntchito za utumiki mu diocese pofalitsa mawu, ndipo hafu inayo imabwera ku likulu la mpingo ku Episcopal Conference of Malawi. Tisaumitse mitima yathu tentifewe kuti ntchito iyi iyende bwino. Pa tsiku limeneli apapa atipatsa mutu oti tisinkhe-sinkhe. Mutu wake ndi wakunena kuti kumvetsera ndi khutu la uzimu. Pamene tikuchita chaka ichi cha kukwera kwa Ambuye kumwamba, pali mawu amene akutithandiza kuti tizindikire zazikulu za chakachi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 1 ndi meya 1 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndipo ndelere kuchokera ku St. Kizito Minor Seminary mu diocese ya Dedza. Ndipo mawu achiwiri ndi kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Efeso, mutu wa 1 ndi meya 17 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi pempho kamowa kuchokera ku St. Kizito Minor Seminary mu diocese ya Dedza. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 24 ndi meya 46 kulekeza 53. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Timvetsere ndi khutu la uzimu pamene tikusinkha-sinkha mawuwa. Yesu Khristu pochoka adatisiyira udindo wakunchitira iye umboni pamaso pa anthu onse ndi kudzetsa ufumu wake m'mitima mwawo. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi, ntchito mutu 1 kuyambira ndi meya 1 kulekeza 11. A Teofilo, m'buku langa loyamba lija ndidakulemberani za zonse zimene Yesu adayamba kuchita ndi kuphunzitsa kufikira tsiku limene adatengedwa kupita kumwamba. Mwamphamvu ya Mzimu Woyera, Yesu asanatengedwe adawuza atumwi ake owasankha aja zoti iwowo achite. Iye ataphedwa adadzionetsa wamoyo kwa iwo mwa njira zambiri zotsimikizika. Adawaonekera nalankhula nawo za ufumu wa Mulungu masiku 40. Atasonkhana pamodzi, Yesu adawalamula kuti musachoke ku Yerusalemu, koma adikirani chimene Atate adalonjeza, monga ndidakuwuzani. Pakuti Yohane adabatiza ndi madzi, koma pasanapite masiku ambiri mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera. Tsono atumwi aja atasonkhana adafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi nthawi ino mudzabweranso Israeli mfumu wake? Iye adati, si ntchito yanu kuti mudziwe kapena nyengo zimene Atate adazika mwa mphamvu yawo, koma mudzalandira mphamvu
Mzimu Woyera akadzabwera pa inu, ndipo mudzachitira umboni ku Yerusalemu, ku Yudeya ndi ku Samariya konse, mpaka ku malekezero a dziko lapansi. Atanena zimenezi, Yesu adatengedwa kupita kumwamba. Iwo ali kupenya, ndipo mtambo udamulandira kumchotsa pamaso pawo. Pamene atumwi aja anali kuyang'anitsitsabe kumwamba, iye ali kupita, mwadzidzidzi anthu awiri ovala zoyera adayimirira pambali pawo. Anthuwo adawafunsa kuti, inu anthu a ku Galileya, mukuyimiranji ndi kuyang'ana kumwamba? Yesuyo amene watengedwa kuchokera kwa inu kupita kumwamba adzabweranso monga momwe mukumuoneramo ali kupita kumwambako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Polandira Yesu Khristu kumwamba, Mulungu adatsimikiza kuti iye ndiyedi Ambuye, ndiye mfumu ya zolengedwa zonse, ndiyenso mutu olamula mpingo wonse. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Efeso, mutu 1, kuyambira ndime ya 17 kulekera 23. Abale, ndimapemphera kuti Mulungu wa Ambuye athu Yesu Khristu, Atate a ulemerero, akuninkeni Mzimu Woyera, amene adzakupatsani nzeru, nadzawulula Mulungu kwa inu, kuti mumudziwe. Ndimapemphera kuti Mzimu Woyera aunike m'mitima mwanu, kuti mudziwe zimene mungathe kuyembekezera chifukwa Mulungu adakuyitanani. Mudziwe madalitso akulu amene Mulungu amalonjeza kupatsa anthu ake, ndiponso mudziwe mphamvu yake yayikulu imene ili kugwira ntchito mwa ife omukhulupirira. Mphamvuyi ndi yomwe ija yolimba koposa, imene Mulungu adayigwiritsa ntchito pamene adaukitsa Khristu kwa akufa, nakhazikitsa ku dzanja lake lamanja m'dziko lakumwamba. Adakhazikitsa pamwamba pa mafumu onse, aulamuliro onse ndi akuluakulu onse akumwamba, ndiponso pamwamba pa mayina ena onse amene anthu angawatchule, ngakhale nthawi ino kapenanso nthawi ili kudza. Mulungu adagonjetsa zonse kuti zikhale pansi pa mapazi a Khristu, ndipo Mulungu adapereka kwa mpingo kuti akhale mutu wolamulira zonse. Mpingo ndi thupi la Khristu, ndipo ngodzazidwa ndi Khristuyo amene amadzaza zinthu zonse posepose. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 24 ndime ya 46 kulekeza 53. Yesu poonekera kwa ophunzira ake adawauza kuti ndizo zimene zidalembedwa kuti mpulumutsi olonjezedwa uja amve zowawa ndi kuuka kwa akufa pa tsiku lachitatu, ndipo dzina lake mawu ake alalikidwe kwa anthu a mitundu yonse, kuyambira ku Yerusalemu, kuti alape ndipo Mulungu adzakhululukire machimo awo. Inu ndinu mboni zake za zimenezi, ndipo ine ndidzakutumizirani chimene Atate anga adalonjeza chija. Koma inu khalani mu mzinda muno mpaka mutalandira mphamvu yochokera kumwamba. Yesu adawatsogolera kuchokera mu mzindamo mpaka ku mudzi wa Betaniya. Kumeneko adakweza manja ake nawadalitsa, ndipo ali kuwadalitsa choncho adalekana nawo natengedwa kunka kumwamba. Iwo adampembedza, ndipo pambuyo pake adabwerera ku Yerusalemu ndi chimwemwe chachikulu, ndipo anali m'nyumba ya Mulungu nthawi zonse ali kutamanda Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mukundiona ndikuseka, osati kuseka kumene kusekerera pamene ndikusinkhasinkha za mthengawo, chifukwa ndi mthenga umene umandisangalatsa kwambiri, umandigwira mtima. Ndesanso abale anga akatukumeniso anzanga
Mthenga umenewuso ndiye somakugwira ndi kwambiri. Just imagine kumapeto kwa mthenga umenewo Yesu adawatsogolera mu mzindamo mpaka ku Betania, kumeneko adakweza manja ake nawo adalitsa. What an honor, what a joy to be blessed by God. Ifenso tu Mulungu amatidalitsa, ifenso lero Mulungu akutidalitsa, akukweza manja ake ndipo akutidalitsa. Akuti kenaka adatengedwa nalekana nawo iye nkupita kumwamba, ena anali kumpembedza. Choncho adabwerera ku Yerusalemu akutamanda Mulungu. Adalekana nawo adalitsa. Adawatsogolera kupita ku Betania. Ambuye Yesu pamene akukwera kumwamba, Luka potuza nkhani yake akuyamba ndi kuumba nkota zimene zidachitika. Iye adabwera pasi pano, adabadwa Emmanuel, kenaka adagwira ntchito, kenaka adasauka, adazunzika, adaphedwa, adayikidwa m'manda, adauka kwa akufa, adaonekera kwa ophunzira ake, lero akukwera kumwamba. Ichitu ndiye chikhulupiriro chathu. Izi ndiye malemba oyera amatiuza. Pamene Ambuye akukwera kumwamba, afuna tiphunzire chani tsiku la lero, pamene so tikulingalira kuti utumiki wa khutu, kumvetsera ndi khutu la mumtima. Pali maphunziro ambiri ndi kukwera kwa Ambuye kumwamba. Choyambirira monga tamvera m'mawu oyamba, akutitsimikizira, akuti adawauza kuti musachoke ku Yerusalemu, koma dikirani amene Atate adalonjeza monga ndakuwuzani. Musachoke ku Yerusalemu, meaning musayambe kugwira ntchito ya Mulungu musanatsogozedwe ndi Mzimu Woyera. This is powerful, this is good, this is marvelous. Ambuye Yesu akuti musachoke mpaka mutalandira Mzimu Woyera. Tosefe mwa njira ina kapena izake tidalandira Mzimu Woyera, koma kunena kuti tidalandira Mzimu Woyera ndi chinthu chapafupi. Chifukwa Mzimu Woyerayo si nkhani yochita kumuyankhula kuti ine ndakulandirani. Zichitochito zathu zimaonetsa kuti tidalandira Mzimu Woyera. Kulandira Mzimu Woyera sikuyankhula zimawu za dipi kwambiri pamene ndikulalika kuti kholopererani. Ayi. Kulalika Mzimu Woyera sikukwapula kwambiri malilime. Ayi. Inde izo ndi zichitochito zina zimene zingaonetse. Koma njira yachidule yoti tingazindikire ndi kudzifunsa kuti kodi ineyo ndidalandira Mzimu Woyera kapena ndidachoka msanga pamene Ambuye sadanena kuti musachoke mpaka nditantumiza. Amaulula Paulo tikawerenga Agalatia 5 ndi 22. Mphatso amene ali ndi Mzimu Woyera amatani ndeti tiwerengere limodzi. Koma zipatso zimene Mzimu Woyera amabweretsa moyo mwa munthu ndi izi: chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa ndiponso kudziretsa. Akuti zimenezi palibe lamulo loziretsa. Ndikayang'ana moyo wanga, mukayang'ana moyo wanu, tili ndi Mzimu Woyera kapena tidachoka msanga. Chachiwiri, amene adalandira Mzimu Woyera, ophunzira aja tamva muthenga wabwinowo akuti pamene Ambuye Yesu amakwera kumwamba, iwo abango yang'anitsitsabe pajatuza kuti tisadzachoke, kumango yang'anitsitsa mpaka angelo atabwera kuti iyayi. Kodi inu mukutani pano? Amesanena kuti tisachoke mpaka tilandira Mzimu Woyera. Inde musachoke, koma go and work as we wait for the Lord. Yesu uyu adzabweranso kudzakutengani. Ambiri tili ndi chibwana chimenechi. Timanena kuti tikudikira Ambuye Yesu. Ndeti zidikira potani, tizitakataka, tizipemphera. Mapemphero ndi abwino amatiyanjanitsa ndi Mulungu. Manovena ndi abwino amatiyanjanitsa ndi Mulungu. Unanenanso mkati mwa sabatamo. Koma pamene tikudikira Mulungu Mzimu Woyera akuti pitani, muzikagwira ntchito, muzikapemphera. N'chifukwa chaketu ena amanena kuti to work is to pray is to work. Pamene tikugwira ntchitozo nkumaonetsamo chikondi ntchito mwathumo. Pamene mukugwira uphunzitsi wanuwo nkumaonetsamo chikondi. Pamene ndikugwira usembe wangawo nkumaonetsamo chikondi. Ndikudikirira kubwera kwa Mulungu, ndikudikirira kuti Mzimu Woyera anditsikire. Tidalandira kale Mzimu Woyera amene amatipanga empower. Mbanjamo pamene mukuwaonetsa chikondi akazi anu, amuna anu, ana anu, mukudikirira pamenepo. Pitani muzikagwira ntchito. Ambiri tidapinda manja. Fundo yachitatu imene kukwera kwa Ambuye kukutipatsa ndi kudalirana kwa ine atatu. Muona kuti posachedwa wiki yamawa tichita chaka cha Mulungu Mzimu Woyera. Wiki inayo tidzachita chaka cha Utatu Woyera. Wiki inayo tidzakondwerera chaka cha Eucharistia. Koma pamene Ambuye akukwera kumwamba akutiphunzitsa chinthu ichi chonena kuti eni atatu amadalirana. Atate adalenga dziko, koma pamene amalenga dziko Mzimu Woyera adali pomwepo. That's why we are taught the Holy Spirit was hovering around the face of the earth. Atate adalenga ndi Mwana,
nchifukwa chake amanena kuti kuyere pogwiritsa ntchito mawu. Yohane amaulula wotchedwa mawu adasanduka munthu. So titha kuona kuti pamene Atate akulenga, mwana ali pomwepo ngati mawu, Mzimu Woyera ali pomwepo to sustain what was created, kudalirana. Koma pamene dziko ladalilenga nkutipatsa ife anthu kuti tikhale in charge as stewards, mwa njira ina kapena inzake sitidachite chifuniro cha Mulungu. Nchifukwa chake Atatewo eni atatuwo adakambirana nkunena kuti ndiye titani tipulumutse dziko lapansi. Ndakuntumiza mwana, naye mwana wachita mbali yake zimene anabwerera pasi pano. Monga nyimbo imene tikuimva pasi pasi imene inaimba kwaya yakuchiphwanya, Ambuye Yesu anatsiriza ntchito nakwera kumwamba. Ambuye Yesu pamene akukwera kumwamba achita mbali yawo, akumusira Mzimu Woyera. God the Son has done his part. Now it's the reign of the Holy Spirit. Subsidiarity icha ndimeneyo. Choncho akutipatsa phunziro lina kuti tizidalirana. Abambo paparishi apange mbali yawo, acheya mphakati apange mbali yawo, atumiki achifundo apange mbali yawo, ophunzitsa legio apange mbali yawo. The moment wina waima kusagwira ntchito yake, zinthu siziyendayi. Chimodzimodzi mdziko talole aphungu apange mbali yawo. Koma chifukwa chino sitimalola aphungu apange mbali yawo, timakakamiza azigwira ntchito imene isali yawo. Ntchito ya aphungu ndi making laws, is a law maker. Chimodzimodzi talola amakhoti apange mbali yawo, a president ndi executive apange mbali yawo. Muja anenera French philosopher Charles de Montesquieu amanena kuti separation of powers. Ndiye kuti wina apange mbali yake, Atate sangakhale mwana, mwana sangakhale Mzimu Woyera, Mzimu Woyera sangakhale Atate, koma aliyense akupangako mbali yake. Chimodzimodzi pa banja, Atate pangani ntchito ya utate, amayi pangani ntchito ya umayi, mwana panga ntchito ya umwana, koma nonse pamodzi mukupanga banja la uji. Atate adalenga, mwana adapulumutsa, reni ya Mzimu Woyera ikubwera amene akudzatilimbitsa ndi kumatiyeretsa. Aliyense akapanga mbali yake, zinthu zimakoma. Koma chofunikira koposa ndi kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba, mmene ndimaonera ine. Phunziro ili ndinanena chaka chatha, ndibwerezanso lero. Ascension is all about moving on. Mwana akukwera nde akuwauza kuti pitani muzikagwira ntchito mukudikira tsiku la Ambuye. Ascension is moving on. You know, separation is very hard. Separation is very painful. Separation brings tears. Timaona moyo watu wa tsiku ndi tsiku. Ndinaona hapo makolo akukapereka mwana. Eti mwana wanga lonsembe inde udindo maulandira. Uno tsopano mwana uja ampereka, makolo ayamba kulira. Tasiyana nawo da bambo. Akupita kupalishi, tsopano azibwera ngati mlendo pa khomo pano. Separation is very powerful, but separation is very painful. Timaona tikamasiyana ndanzathu kumanda kuja. Nawo makwaya ena amaimba mwachibwana, nkhope yanga sinzoiona mwayiona. Timaona chisoni ndithu. Separation is powerful but painful. Chimodzimodzi pamene mwana akukwera kumwamba, akhala naye ophunzira aja, amadyera limodzi, amachezera limodzi, wauka kwa akufa, walimbikitsa, wapatsanso, wakhululukira. Ina anu munalosa khulupirika, a Petro nakupatsani makii, simunaonetse kukhulupirika. John you are faithful, unali nane ndi amayi anga Maria pafupi ndi mtanda paja, zina zonsezi zinandithawa. As Jesus is parting ways, pamene akupereka mawu otsirizira, mosapeneka konse, ophunzira aja akumva chisoni monga taonera. Tionanso mkatikati mwa Sabata imene Paulo amatsanzika, akuti anthu analira, anagwetsa misonzi pamene amapatsana kisses. Koma chofunikira pamene tikusiyana naye Ambuye Yesu, akatikonzera malo, koma ali nafe limodzi mu uzimu, akunena kuti moyo uzipitirira. Ndimatero phunziro lake ascension. So ngati pa zonse zimene ndakamba tsiku la lero palibe chimene mwatola, mungodzoti ascension ndi moyo uzipitirira. Ndedi dakamba kale, akuchotsani ntchito, good and fine, take the experience, keep on working, pezana nchochita. Akuchotsani ntchito, munala anapi, magwira ntchito ya pakhomo, akuphunzitsani kubeka makeke, akuphunzitsani kuphika mandazi, yambani, kaguleni zibwente, ziphikani, moyo zipitirira. Ndinanena mulaliki wida, chibwezi chatha, osadandaula, moyo zipitirira, dzisamale, dzibwebetse, dziphodetse, zipita, moyo zipitirira. Ndinanenanso mulaliki omwewo kuti okay, unsembe azako akufunira zoyipa, akusemera zinyawo, osadandaula nawo, sana kuitane kusembe ndiwo, sana kuitane kusisteri ndiwo. Ambuye episkopi anakupatsa unsembe, osadandaula, tumikira Mulungu pa zabwino zimene adakupatsa, moyo zipitirira.
panchito sakufuna kupanga renewal contract yawo, anthu onse adana nawo, osadandaula. Mulungu sana kulenge kuti udzakhale malo amodzi. Life must move on. That's the point. Ascension is moving on. Nchifukwa chake angelo aja anawuza kuti inu mwangokhala pano, dzukani, zipitani kagwireni ntchito, Yesu adzabweranso adzakutengani. That's ascension, my brothers and sisters. So today, as we celebrate the 56th World Communication Sunday, the church today is reminding us to listen with an ear of the heart. As we listen to each other, we should be happy that Jesus has gone to the Father to prepare a place for us. Nevertheless, as we wait for his second coming, tiyeni titsegule mitima yathu, timve zimene Mzimu Woyera akuyankhula, moyo zipitirira abale ndi alongo. Tapempha Ambuye adalitse mawu ake, atithandize kumvetsera ndi khutu la uzimu, atithandize kukhala anthu osamadandaula ndi zochitika zathu za moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.